Talo ti tawen ng ubing analaing agkantay ti ili ti Bakara, Ilocos Norte intay manapuen iti Batang Ilokano. Meron sinta, buko ng papaya, dalay butlo, sisidla ng bunga. Talo pala ang titawen ko, kay alkon agkanta, amok pa yan ti ambasa. On black color, yellow has was top. Talang akpay na spelling. Many planets do we have? 8. What are those planets? Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, What is the center of the solar system? Sun. Narugi ak nagsurat iti tuwati tawen ko. Nagsusurok amin gapu kini mami kini daddy. Sapay kumata dumakkel ka, anatulnog kada kami, ken nasayaat, ken nadayaw kadagiti na taingan. Magunudam kumaamin dagiti arapaap mo, ken kanayon da kang ayayaten ken ni daddy. Kaya't ko agpalit president. Shock Lizarlock, Rian din, Florida, Batang Ilokano.